Nabí gíthe mil sean rud le dhéinear. Tá brónarm ní hiaglam teart ama. Díth mé cúpla mil sean sula Roma dhéinear agam. Rih before, sulla before. Cé Jeffreyart. Úsáidtear rih le hainneamachil. Úsáidtear sulla nó sular le bríomhra. Mar shampla, rih an nálaigh, rih an chruinniú, rih an nálaigh before Christmas, rih an chruinniú before the meeting. Úsáidtear sular le bríomhra san aimsir chaite, seachas na séimhríothar seo. Tá sé neamhréalta. Sheol mé téacstaí sular hit mé i mo choladh. Sulla agus uirú. Deanfaí mé mo obair sulla déim amach. Deanfaí mé mo obair sulla déim amach. An raibh an Jeffreyart seo ar eolas agat inis dú